Já, það er live. Er það gákvöld í... Það kostar það að þú sé... Bíti, allt þú sem mynd bara sáttur á það. Ha? Nei, ég bara... Gáttum þú að við verum að handa þau og svo... Gætir þú tekið mynd að þér og... Og búti skilna þér. Ég ætla að handa þú að geta þitt. Ha? Ég ætla að handa þú að geta skilni þitt um að... Já, Ok, Ertu byrjað með lagið? Já. Ok, ég ætla að vera DJ Yonder, en með lélegustu samt glæ... Ég er samt með lélegustu glætir heimi, ég heyri svo mikið. Það er skil sem heitir Ó, heppin þú! Lífum Legin Hei Kodi Má ég joina þig? Já, joina mig Bye, won't get me Ó, þú ert ekki að kýpa hérna? Skyscraper, 101 on BÁS ISL Jás Bara gefa shoutout, gaur. Ok, við ætlum að fara í Creativity. Ok. Sko, það sem ég ætla að vandra að segja það. Ég búin að búin með til að kappa. Iss, getur ekki máli. Ok, bara nú. Já. Tilbúin. Ég finn að reyna að fara í það Escape the Dream, það meikar ekki fucking sense. Það svo létt. Nei. Hvað það hlaupa svo skatt var? Kvei, hvað er aðeins? Stoppaði. Hvað fyrir það? Þú tjóka, hvað fyrir gæti ég getið það það? Hvað er því? Einhvern veginn, kemur það því? Já, byrðu aðeins. Hérna, hvað því? Traveling to Island. Það rýst átt að eiginu minni. Það rýst áttinni? Já, þetta allt eftir okkur. Ég ætla Svona Og getur hann að byssur? Já Ok, það gott Of course, mate Ok, og Þú mátt bara nota Við mögum bara nota fjólblá byssur Not the hardy You look so amazing in us, Andres Wonder what you look like when you're Andres I can see the future in your eyes.
You know, I will never tell a lie. Nei, ég held að þurfum ekki að gera það bara mín. Já, að ég ætla að vera tím 7. Nei, úps. Fór úr Creative Hub. Ég komin aftur. Það er ekki skera mig. Akkur ekki. Ég er DJ Yonder, sko. Er ég að jóka? Nei, ég er ekkert að jóka. Þetta var bara hrein lygi. Þetta er bara tjók, bara tjók, bara tjók, bara tjók. Ok, ég er það default lost í, víst, cleaner, ok, so, ég er finna hvað það er. Það er bara að gefa. Á, afnætti. Er það tjóka? Það tjóka, er ég át af ammo? Þetta er innfjöld ammo, hann það. Ó, úps, ég var bara að fatta núna, sko, það var á hann. Ekki skjóta þá, kallinn. Skal hægt að skjóta, pabbi. Kristur er eitthvað að skjóta. Kjölu er þessu topp, ég skal eitthvað fyrir. Þóna! Ekki, ekki. Kjölu hýtti ekki neinn. Kodi kallinn. Fuck yes. Ó, oh, fuck, ég ætla ekki að hljúfa, sorry. Ertu að jóka? Ups. Ég ætla. Ert þú með ykkur lettinir í vopana? Nei, ekki alveg. Big show special, slætlunni. Byrðu. Hey, keep everyone í alvörunni. Já, hann að, sorry. Æ, Kristinn. Nei, ég skildi hann eftir. Við getum skoða hann. Ég var aðeins aftur. Já, bara þegar þú ert tilbúin. Ok, eitt til að byrja. Kristinn, takk. Er það að jóka? Þið fokkaði þessu fyrir mér. Ó, heiti. Ég heiti 22, hvernig, ó. Nei, við það ekki. Gettur. Gett og betur, benni mín. Gett og betur. Hvar ertu? Ó, ertu þarna bara? Thank you.
Og þarna, svo. Hvernig vissir þér að ég muni gera þetta? Hvað er? Hvað er? Hvað er þér? Ó! Hittors! Oj! Jag har inte varit ute. Varför startar du inte läget? Varför ska du göra det här? Það heyrðu nú frekar lítið í þér, þannig að þetta er alltaf leið. Æ, byrja á, ok. Hvað er kallið? Ertu það? Það varstu ló. Mjög ló. Það er að jóka! Skotin. Ég veit alveg hvað það var að fara, ég vissi alveg hvað það var að fara að gera.
Mjöló. Nei, hvað er þú? Tölum. 45. Hello, motherfucker. Oh, good thing. Wait, do it again. You were so disappointed with the fucking bit. Because now, hello, motherfucker. How pissed are that, Edna? Edna, are you pissed, Edna? Ég skil, ég ætla að sjá þetta. Já. Ég skýt ofan fótuna. Kjör, óþægilegt. Ógætt eftir hún er stúkur. Hvað er klanni glæpur? Ég var óksla, þetta var óksla erfitt. Já, löngum hún að setja trappið.
Yes! Náði ég ekki? Nei, ég var mjög vikir. Skotting. Ég komið til dyra. Af hverju? Nei. Þetta er óvart. Shotgun. Kem pumpuna. Ég er ekki. Það sjá það. Þetta er eitthvað fokkins. Er eitthvað orða? Ó, já, nei. Jú. Það skiptir ekki máli. Hvað er rúkið? Ó, það komið. Nei, innskuldinn fyrir það hlað. Ég alltaf svo ógst að nála. Já, ég rann niður. Vil du se det? Ja, jeg har mistet det. Finn mig aldrei. I'm a sneaky boy.
Þetta er ekki beint gaman, ég ætla bara að koma hérna og Alat Attack. Og það verða enda í FIFA. Hvar er dúttinn? Fann hann. Ég ætla að kvíkskúpa, ég ætla að reyna það. Hvar er kallinn? Sjá mig, við munum gera að gera hana. Það var krafti, krafti búið. Hvað er þetta í season 6 skin sko? Var þarna? Hann var ekki sjöða. Stay! Hvernig var ekki? 13, en þú? Ha? 9? 9? Ég fór í greiði það.
Ég býð bara hér á meðan. Ok, hvað ertu? Hvað ertu? Vilja segja mér það? Ok, ég skal segja þér að þú segir mér. Þetta var svo Þetta er niðri Þú veist að panika. Komdu beint niður á Þórukallinn. Nú skoðum við, ó. Nei. Ég veit. Píkurinn, ekki til, ekki ört. Nei, ég ekki nátt að lensin því. Getu kíkt alveg streamið minn, sko. Oh shit, chill. What's the penalty?
Byrðu. Ég hitti þig. Samt nær þú að drepa mig. Hitti ég ekki? Hitti ég þig? Ha? Já, eins gott. Ég ætla að fara að reporta þér sko. Ha, Feliz Navidad. Ó, ég að gefa þér þetta. Nei. Og jú, þið hittu mig 150. Sorry. Nei, oh shit. Þú hittu mig ekki 150. Þú hittu mig 180. Hvernig hittu þú svona góðu? Það koma að dönka. I'm here. Oh. Getið, þú ert 22! Hvernig, aftur reyna að reyna það, ég alveg? Hvernig reyna þetta? Hvernig reyna það, ég svo flótræði? Ég fyrir hvernig nömmu því, ég svo flótræði. Allié taktik. Blastkill. Ég þarf að fara. Hæ. Já, ég. Nei. Ha. Það er ekki að kjöfna. Ég var andra sem ég kom fyrir. Herðu, ég segi bara eitt. Takk fyrir mig og eitt við uppbætina. Ekki drefa mig. Það er... Nei. Svona. Ekki drefa mig, sagði ég. Ekki drefa mig. Ég skulum klappa fyrir honum. Hérðu, þú ert lúður. Þetta er skilið. Hérðu, ég sá að þetta er skilið. Hérðu, hvað var staðan? Hvað er það með? Ég spyrði hundan. Ó. Ég, hvað ertu með núna? Er stand, hvað ertu með? Býttu aðeins? Hvað ertu með? Býttu? Ég má átján.
Ég segi takk fyrir mig og verði mér að góðu.